tunduvad 3.905 varud Union on natuke tempot tõstnud, nii et vaatame, kas see teda aitab kuulikule tõusta või mitte. Hetkel on ta kuues. Kuus ringi. Kandi oleli järel, ja näete. Aivar Luud. Minemas taas sinna finissi koridori. Ja see tähendab seda, et tema jaoks algab viimane ring kohe nüüd. Ma ei tea, kas sama Kolmteist ringi. Kuradi tosi. Kontrol meil divani peal malata. Ma olen aru. Hästi, hea tempo, läheb, lõppe ei ole kaugel. Hästi, tubli. Ja aplaus, Aivar Luud, number 312, natuke veel, mõned sammud ja finissist ongi ja mitte ainult, vaid lausa kolmanda mehena. Tänases tippmaratonis. Hästi tubli. Ja temal olgu veel korratud, on juba hommikune maraton jalgadest ja seljadaga nii kõva ennud. Tuli teist korda starti ja jooksis ennast kolmandaks. Siis oleks võitnud. Poleks te seganud nii palju. Tubli. Nüüd on tund aega nüüd puhul. Kähku taastub. Ka selle ajaga. Šokolaadi sööma ja kogandja. Ajaks tuli 3.49.31. Võt selline aeg. Mehel siis. 6 kilometrit jäänud, 15 ringi. Pärast aeg tuli 4 kilometrit. Mis jalgades nüüdseks on. No, mahub täpselt sellesse graafikusse. Jah, nagu juba öelda, kõvad mehed on rajal, midagi ei ole öelda. Varsti ootame, kas jääb.